Vamos a ir a ver qué está pasando. La María dice que no vino a la playa. ¿Quién? Mira, pero ni la nena anda así con pantalón y mucho menos vos. ¿Qué pasó, pues? Le gano porque no traje calzoneta. Pero la María se le avisó un día antes. ¡Hombre! Sí, no sabía. Ah, vaya. O sea, Ni que fuera no, centro comercial aquí para que La Licha le anduviera. ganó, mira. La Licha le ganó. Pues sí, porque trajo- yo te digo pues, que pasa que ella como es de monte. ¿Ah? ¿Cómo qué? Ella es de monte. Se quieren quemar, dice. A mí No, me dijo, es que no llevar traje, es que para que tengo. Hágase más para allá, hágase para acá, vamos a aclarar de una vez. Pero mira, pues María, mejor hubiera traído una tijera y lo hubiéramos cortado de una vez. Sí, una tijera. Vaya, ¿cómo está la cosa? ¿Qué dijo Elmer? Él me enojaba porque no traje short, pero si yo Como tengo un centro para comercial que anduviera. ¿te importa vos? Ni vos me invitaste, pues a vos sí. ni te invitaron Si la tampoco. María la es pura, Titi. pura abuelita, ¿eh? a la tía. No se Todas las baña, vos. abuelitas ya ni... Pero ya ni mira, se y es que a Titi no lo invitaron y trajo calzoneta. Pues sí. A mí ninguno me anda diciendo que como Lo que tengo pasa andar es que... vestida. Es no que sé- pasa que la no María quiere que me se dijo a llene mí esa que la dice que jaiba. no quiere Pero yo que se pensé le que quede. venía a lucirte a vos las piernitas, pero mira, que no tapada, pura monjita bien. Hombre, no es cierto, Ya pues. estoy chingando. Si aquí venís a la playa, no venís a un centro comercial. O sea, de que no anda apropiadamente ella. Dice que no quiere ¿con qué? quemarse. Es que no dije eso. No me quiere quemar, dice, solo me trajo. No te quieres quemar. No, sí me dijo a mí que no me quiero quemar. Mira ni la Licha, mira porque la Licha es más blanca. Ni que blanquita fuera porque no quiere quemar. Pues hombre, ¿te interesa a vos si no traje? No me interesa, Vos, pero Pucho, si ¿qué, eres de ¿qué Nico, opinamos pues, Luis, de este Titi? ¿Para qué madre vino así si no trajo un short ahí? Pero vos te invitaron, venía a metiche. Para eso mejor te hubieras quedado en tu casa. Pues sí. Pues, Pero acaso vos me estás pagando la No, la yo- comida, vos me estás pagando yo así- todo. yo Vos así me mejor no invitaste, vengo. pero vos me invitaste. no, no te Elmer, metas. solo Pero yo así mejor no vengo. Elmer, solo faltaba que se pusiera los tenis. Pues sí. Y viniera de una vez así como vino. Mira, le tiraste la concha. Ese no se Es tu tira. concha tuya. Ese no se muerde, ese se come. No se muerde, se come. Chiquitilla, la... Ya te voy a defender, vas a ver. No, el Cucho estaba diciendo que sí la tenés chiquitilla, pues. ¡Ah! Yo no te puedo pegar, Va, no, porque andan diciendo pues. porque no si anda diciendo Bueno, Cucho, me pues. la pero bueno, Ya me es la cierto, sí. Hasta estaba resultando los pelitos, digo. Ajá, pura palomita tierna. Pura que es palomita cuando están naciendo, mira. Pues sí. No, pura que es palomita, ¿ven? ¡Ah! ¡Ah! Doble. Ay, María, no, hombre. ¡Ah, la M! Ahí está caliente la tierra, la tierra va a la arena. Tío María. Decirle a Huicho, pues, porque a Huicho no le reclamas. ¿Qué puchica andas hablando vos también? Botalo ahí, Elmer. No, ¿cómo va a pensar que lo voy a botar? Botalo vos. Si Huicho anda hablando, ¿Qué te importa vos? y así lo tenés, dice. No, pero es cierto, María. Yo te voy Además a que vos ni defender. me invitaste, ¿oíste? ¿Pero por qué anda hablando vos? ¿Quién pues de veras? Si vos no te invitaron, vos. Pues no lo Pero invitaste. Elmer sí me invitó. Porque él me dice, tal vez tu marido. Mi huevo. ¿Qué le hago a la mano, mira? Pues sí, a este ni lo invitaron. Pero te hubieras traído un short, Me mira. mandas vos. Pues, mira, trae un short para ir a bañar y todo. Va, porque para eso se viene a la playa. Va, Huicho, que es cierto lo que me dijiste, va. ¿Qué? De eso que estaba diciendo yo. Casero, sí, no. Ah, ¿de qué? ¿Por qué le tenés miedo, pues? Yo a la María no le tengo miedo. ¿Es cierto, pues? Yo no le he dicho a nadie. Vos la agarraste así, le fuiste a decir, mira, y No, sí dijiste que la tenía, pues. Vos tenés maña de andar hablando. Porque hablaste de la Ingrid, sí, pero lo bueno que a mí no me la has visto, mierda. Ay. Estate quieta. A la Ingrid sí se la viste, cambia a mí si no. Estate quieta, yo no te quiero votar. María, pero ¿por qué se vino así con María? ¿Te importa?
No me importa que hubieras traído una tu pantaloneta. ¿No te da vergüenza? María, ¿Ah? ¿no te da vergüenza enseñarle las piernas a Huicho? No, Entonces, si las piernas te lo No la vio Licha ya. dijo que ya no me quería quemar. yo no dije eso. Si no Yo no, te- yo no traje porque yo tengo solo de aquello que se estira y todo. Mi mamá me dijo no lleves porque qué tal eso. Te vas a meter y... Que lo que tiene en su casa se les marca bien y tiene vergüenza que... Y tiene vergüenza que se les marque, pues. Date quieta, pa. Ah, tampoco andas diciendo, pues, vos ni me has visto, Sí, ¿oíste? Huicho anda contando. Pecho porque también los hombres. ¡A la Huicho! Yo ando contando, pe. Venga, dice. Venga, dice. Usted me ha escuchado hablar. Pero yo no sé por qué lo andan asegurando, ¿qué? Elmer, ¿quién te dijo de los pelitos? Huicho lo andaba contando. Ya ves. Ahorita dice que yo, la Pues sí. vez pasada dijo que vos le No, habías dicho. no, Yo vos. Entonces yo me Yo, metí con yo ella, nunca pues. había dicho Huicho, como los dos se llaman Huicho, los dos. no te he dicho nada. No, vos. pero a mí no, pero vos lo andabas contando. Imagínese, eso no debe de estar hablando él porque imagínese de una Sí, mujer nació y él anda hablando de una Sí, porque mujer. mire, Sí, por eso, gusto. no, hasta yo lo Porque sé. a él no le va a gustar que anden hablando de sus hermanos. Sí, sí, mire pues María, lo peor que ni siquiera le compró el almuerzo. Eso es lo más peor, mire, solo. ¿Quién le compró el vestido? No, solo le prometió y no se lo compró. Bueno, Vaya, ahí está, ¿para qué? Y mire, con La qué María se derecho pone tiene de brava hablar que yo de le usted. diga algo. libre eso, él anda hablando ahí. La María conmigo la agarra, güey. No, usted le anda diciendo a ti, Pero Tipe. porque vos lo andas repitiendo. Pero no, Ahorita a mí me echa la culpa ya la que anda hablando, Y si uno le dice algo, que he escuchado, Mire como cómo uno te- lo agarra. Ya no está tomando No, hombre, yo pelo, se lo estoy tirando para allá. Usted se quieta, no muchacha. ¿Tenés arena ahí, ve? ¿Qué Allá anda te importa disfrutando si la yo no tengo? Te limpia. Limpiate el culo vos. No, yo ya no le tengo enojaron. Imagínate que te andan hablando. Ah, no. Bueno, vamos a ver los niños que están tranquilitas, están. Un juego Cuando que- venga más grande, salimos huyendo. Doña Elvia, ¿contenta o asustada? No, contenta. Ya se me fue. Ya se le pasó. Pero no se ha movido desde que venimos. Bien, ya estábamos, pues. Ah, ya fueron hasta allá. Sí, Ah, sí, hasta ya estábamos. Ella que dijo que no se iba a meter porque le daba miedo. ajá, está bien. Tiene que perder el miedo. Ah, sí. ¿No viene? No viene el agua. Ahorita llega, ¿ves? No va a llegar Esperando hasta la bola, allá. están ahí. Ah, Esperando una- compañeros a brincar para acá. Allá andan, aquellos no pueden estar separados, ¿ves? Ahí viene. Aquellos peleando que la mayoría no trajo calzonetas. Ah, No, pero si hubiera traído mire, doña. ahí está el- Para que hubiera traído ella. Si ella tenía, yo porque no tenía, pero no traje. Hubiera tenido shorts y me hubiera puesto. En cambio ella sí tiene, dice. Ella sí tiene, pero no quiso traer. Sí, pues. Con Ya shorts se están siente peleando. mejor uno. sigue peleando. No es que Cucho no la. Yo quiero. Ah, ¿te quieres bañar? No, no quiere. Bañate con Elmer. No, él no te viene pagando la comida, bañarte con él. ¿Cómo voy a comer? No, ahí andan los dos a ver. Bueno, ¿Cómo te crees que yo me voy a bañar con él? ¿Qué le voy a tocar yo? Nada. ¿Bien? Le voy a tocar yo. O sea que vos querés tocar. Y huevo. Vos querés cangrejear. Yo cangrejear quiero, me tocar. Cuéntale, María. Si yo te traje también, no para que vengas a huevearle algo también. O a seguís él. con eso. Pues sí. Porque mira, a mí me va a echar María, la ¿sabes lo que está hablando él? Sí, que vos te bañar porque te va a llenar de arena en la paiva. ¿No ustedes se les va a llenar? ¿Cómo no? ¿Para qué no? Para allá no, mijo. Cuidado, Anderson. Aquel ahí cuidando a los niños. Cuidándolos. Chiquitines, allá anda la hija, la chentona. Están disfrutando. Venite, te voy a llevar yo. Te voy a llevar chineada ya que la chenta no quiere. ¿Sabes? ¿No aguantas a la chenta, pues? No, como no quiere. Solo para probar, mirá, para probar. No quiere. ¿Por qué la regaña, jefe? ¿Ah? Ah, ah. Sí, no le A la vez,
acá, vos no ese día, vos también. ¿Por qué me dijiste que yo era hueco? Yo soy hombre. Mamá, venga, le voy a decir algo. Usted no sabe de que el Elmer también me iba de besar a la cancha. Mejor anda el Elmer de dejar en paz. Pero la cancha no, yo quiero volver a Iba de besarla. Vos lo que querés es quedarte con la licha después. No sé, así dijiste vos, dijiste. Ah, pero yo pues Iba de besar a la cancha. Estaba tiene esa Bueno, bola de sí la que cancha. besando la cancha está yo no bien. tengo la cancha. Ah, Somos no, amigos nada más. No, yo estaba ese día cuando iba de besarla cada dos. Ah, pero ese día, solo ese día, pero yo Vaya, no. la besaste, ya todo se me quedó. Ah, pero yo no. Lo va besando como 3 veces. ¿Ya viste? Elmer, te lo trajiste para que te dijera que está la 80, mira. Ah, pero te voy a enseñar yo. Y lo aguantas. No lo aguanto, lo aguanto. No, te estoy diciendo, no seas necio. ¿Querés que te vuelvas a botir otra vez allá? Yo porque el día ya me ahogaba ya. Va, por eso no quiero yo. Mira un cangrejo. ¡Ay, una piedra! ¡Es una piedra! No quiere, vos. Pero mira, yo solo vos no vas a Más chiña Titi. Ay, ya. Así no con él me dice. Ah, Ya no, mañana aquí se pierde, mañana. ¿Ya vino el agua? ¿Están contentos? Sí, ¿Están contentos que vinieron al mar? sí. Muy bien. Está bueno. ¿Subiste a la camioneta, papá?